Oke, kali ini gua mampir di workshop garage milik Om Firman, yaitu Garasi Nemo di daerah Bondowoso. Dan lihat-lihat setir, nggak nyangka setir kotak dibeginin, jadi gua inget yang namanya headlamp kotak. Dia mesti kendalanya di oblak sisi ring dan headlampnya. Dan ini salah satu kendalanya. Yang perlu dilengkapi ialah pin atau klip seperti ini. Klip model M ya. Nih kelengkap headlamp. Sebenarnya sih harus di ini ya. Selain dipasang seperti ini, lebih amannya dikasih lem juga. Nah kalau udah dimasuk-masukin seperti ini ke sisi penjepit ring dalam. Nah seperti itu. Nah kalau udah rapet masuk, memang agak susah, tapi kalau udah rapet enak. Nah dijamin nggak akan bunyi-bunyi lagi, lebih klotek lagi. Oke, seperti ini. Dan see you.